Manfred harr also recht. De Geist der vergahnen Wiehnacht heff Eberhard besöcht un is mit üm in de Vergangenheit reist. In Eberhards Vergangenheit. Wat will de nächste Geist Eberhard wall vör Ogen föhren? Moin! Bün ik hier richtig bi Schulte? Ja. Ah, guck, dat passt denn ja. Ik bün de Geist der gegenwärtigen Wiehnachten. Ja, dat heff ik mi dacht. Ja, denn kumm mal mit, ik wies di wat. Heff ik 'ne Wahl? Nee. Huch, büst al dor? Mit di heff ik ja noch gor nich rekent. Ja. Hett de olle Schulte di bitieden gahn laten? Ja, he hett vandage en wirklich guden Dag. Wirklich gütig, de Heer vandage. Gütig? De olle Griesgram, de is de Grund, worüm wi jeed Johr nu en lüttjen Braden un en poor Erpels op'n Disch hebbt. Ach, ik wünschte, dat ik miene Kinner ok en richtigen Truthahn mal servieren kunn. Ach, Margret, nu seh em dat doch na. He hett et wirklich nich licht, de Mann. Wenn ik den to packen krieg, denn wöör ik em mal en poor Takte vertellen. Nu laat uns doch eerst mal en feinen Wiehnachtsavend nu hebben, ne? So, nu kiek di doch eens use Timmy an. So glücklich, wie he is. Un von Johr to Johr warrt et doch wirklich beter mit em, ne? Harrn wi nu en beten mehr Geld, köönt wi em ok de richtigen Therapien betahlen. Ik maak mi richtige Sor- Dir fehlt noch 'ne Gabel. Ik maak mi richtig Sorgen üm em. Wat schall nu ut em weern? Segge, wat warrt ut den Timmy? He warrt doch weer gesund, he warrt et doch schaffen, oder? Wie denn wall, wenn de Familie al dat nödige Kleingeld för täglich Broot fehlt? Weckern bün ik? Ach, Firlefanz, weckern bruukt denn al Wiehnachten? Is dat en bucklige Tier? Ja. Is dat en Swien? Ja. Leevt dat in Handrup? Ja. Denn kann dat nur den Onkel Eberhard ween. Dat dröff doch woll nich wohr ween. Kumm, wi mööt nu los. Miene Tiet is hier vörbi.